Мускава автобуспа ҫӳреме хӑнӑхнӑ ҫынсен транспорта шыраса тупма малашне ҫӑмӑлах пулмӗ. Утӑ уйӑхӗнчен чукун ҫул ҫумӗнчи лапамра автобуссене тӑма чарӗҫ. Шупашкартан Мускава кашни кунах 30 ытла автобус каять. Ҫак мелпе кунсерен 900 ҫын усӑ курать. Пурте вӗсем чукун ҫул ҫывӑхӗнчи лапамра чарӑнаҫҫӗ. Ҫак вырӑна автобус хуҫисем хӑйсем суйласа илнӗ. Кун пирки никампа та килӗшӳ туман. Ҫавӑнпа та вокзалти хӑтлӑхсем те ҫук кунта. Билет сутма вырӑн уйӑрман, хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяман. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ ҫак стоянкӑна хупма шутланӑ. Пурте укҫа параҫҫӗ кунта тӑратнишӗн. А ку пек лекмест. Вара начар пулать ку. Маншӑн начар. Ыттисемшӗн лайӑх пуль. Автобус хуҫисене хулари вокзалсемпе килӗшӳ тума сӗннӗ. Кунта вара автобуссем тӑма юраманнине пӗлтерекен паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Йӗркене мӗнле пӑхӑннине полици ӗҫченӗсем тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Автобуссем вара хӑнӑхнӑ вырӑнах килесшӗн. Тӗп хулана ҫӳрекенсем те малашне автобуссене шыраса тупаймасран шикленеҫҫӗ. Хальлӗхе лару-тӑру мӗнпе вӗҫленесси паллӑ мар.